wapfundikiye tukongera kamwe. Ariko ubundi mata igihe wahereye ijoro ryose unandi ngorofani bayoze ibishingwe uri ni papa ubundi umugabo utarangiza umugabo bwoko ki mbabarira. Ihangane niri ryonyine. Hoya ntabwo nabivamo. Gahu, nta mukobwa uciye hano. Nta mukobwa uciye hano gutyo ukenyeye isume. Kutansubiza urandeba iki? Niko kumbona winjiye hani wanjye wiruka nk'amasigamana nk'umuntu wahamutse wabaye iki? Rwose boss wamushe bya none. Amuhishe bya none? Yego. Mwese wakoze iki? Urabagabo matata yandaranye ijoro ryose ariko yaranyishe. Yarakwishe? Yego. Yaraguteye icyuma se? Ntore ebineze no kuntera icyuma. Yakoze iki? Kuko nubwo baburanyishe. Mumushe bya none nzaguhemba. Oya icara hariya. Va aho ngaho. Icara hariya umbwire. Umva, tuza kandi umbwiye neza utambeshye. Wakiruka nkakura nta kintu uhunga. Mu by'ukuri uri guhunga iki? Uramugabo matata yandaranye ijoro ryose nta kuryama nta kuruhuka ibintu byambanye danje. Nta kuryama nta kuruhuka? Yego. Ese ushaka kuvuga iki? Nyine twakoze imibonano aranyangiza cyane. Mva mubwire muko. Ngiyewe ntabwo naguhisha fufure. Ugomba kumpemba. Ariko se kubona ukuntu nawongeye hano iwawe nambaye isime kuko wagira ngo nafite naguhemba. Hari amafaranga gusabye? Nafite kunsaba iki? Urama baradeke. Ese baradeke ni iki? Uhungana gutyo utazi baradeke? Baradeke ntabwo nyizi. Do. Baradeke niyo ngiyo. Baradeke ndafite nta kibazo. Okay, numva sawa. Ahubwo se ikibazo nasanga umeze nk'ura mugabo witwa matata. Njyewe Gahuru? Njyewe? Nuguhuha. Ntabwo meze nka matata? Reka darimo kuzinya buji. Nta kibazo. Nzi ko nshaka gusoba. Ushaka gusoba? Toilette yanjye kwiri hanze. Nta kibazo ntajya. Nuhurira na matata hanze biragenda bite? Ndamwihisha ntabwo ari mu mbona. Sawa, sohoka rero njye gusoba.
ariko gashobora kuba gafite baradeke nziza. Oye kanze nkukubitesha ndagupyatura gishangura cyuzuza to ngo ndahoha ngwino nkubabe kubita igisura sha. Aziko tinzi akora cyane gutoira kabanza ndebe ta ngira abone yakwibye. Kuri kugenda mu muhanda wambaye ubusa rwose mama, naje ntanganje kureba sheri wanjye ariko ibyambayeho nagahoma muno yandaranye ijoro ryose, sinigeze nsinzira, sinigeze ngoyeka, sinigeze nabasha no kuba nahumbya n'amaso. Mu gitondo biragera arongera aranyahagiza numva ngiye gupfa, nibwo nasohotse nirwa nkanda mucika cekeye hano ku muryango ubanza turahabona. Ntari kuhabona hari iwanjye kuri uyu muryango harani wanjye masanga nk'umugabo abarambwiye kugira ngo ampishe ndamango bandrateke. Ndamwe se bandrateke ni igiki? Akajya akora ashyira ku gitsina. Kwita mbona ko nawe ashaka kuturyamana kubera ukuntu uwa mbere yamahamuye, impamvu uri kubona nje nirukanka nambaye isume rwose byancanze mbega byanyubeye. None rero kuno tugiye kubigenza hoshi tugende ngufashe, ntabwo mwari umukobwa agenda mu muhanda yambaye ubusa gutyo, tugende nguha imyenda mbaze n'impamvu umugabo wanjye yashatse kuguhohotera. Muramugize neza cyo tugende. Sherite Amakuru yawe hamase uyu mukobwa umuziranye gute? Ntabwo umuzi kandi avuye hano. Ntabwo muzi uyu mukobwa. Ntabwo umuzi kandi avuye hano. Nyine urabona yaje ari gutira toilette, ndamubwira ngo naje hariya hanze nubwo muheruka. Yaje ari gutira toilette. Mbere yo gutira toilette bandradeke wamwatse n'iki? Ese baradeke ndayizi. Aha komera mugabo mwiza, numva kuzi no kubivuga neza. Ubu ndagira ngo usobanure baradeke cyari cyo. Wabimubaza ngiye ntabwo baradeke nyizi. Ko duhuye umbwiye guki? ngiye rwose naje mpungeye kuri uyu mugabo, noneho arambwate kugira ngo ampishe umuntu kuma kuri baradeke. Ese baradeke ni igiki? Akadeke ni iyi ngiyi atungaho intoki. Hoshi mbere imyenda wambaye igira n'ihera umwana imyenda yambaye, ariko turaza kubisubiramo. Irimo rato yambaye. Ngewe ntabwo naguhisha fufure, ugomba kumpemba. Ariko se kubona ukuntu nahungiye hano iwawe nambaye isime koko wagira ngo nafite naguhemba? Hari amafaranga ngusabye? Nusure kunsaba iki? Urama baradeke. Ese baradeke ni igiki? Uhungana gutyo utazi baradeke? Baradeke ntabwo nyizi. Do. Hey. Hadi wambwiye ngo witwa nde? Anyita Karitasi. Okay, Karitasi. Karama. Ngaho genda. Ariko ujye wirinda abagabo b'iki gihe. Yego. Dore uracyari umwana mutoya. Sibyo? Yego. Murakora cyane. Wajya mu nzu.
tugende mu nzu umbwire uburyo ki usigaye rwawe akabaradeke. Ese ntabwo uri kumva?